Ugma si Architect Leo Del Rosario, Dean kan Bicol University Institute of Design and Architecture sa dikit-dikit na pagkakabisto kay John Del Tuason saro sa mga estudyante ninda sa universidad na pamosong ngunyan urog na sa social media matapos nahangaan kan netizens an obra kaini. Para kay Del Rosario, masasabi man na sarong honor sa eskwelanan pagkakabisto kay Tuason, patunay sa nadaini kan tibay kan bagong henerasyon. Actually, we have this student assistant program that we have launched just last week because of the problem that many of our students are filing leave of absence because of this financial concerns. So marami kaming alumni, architects na nakita sa POSCO na tutulong sila sa mga ganitong estudyante na natin na may kakayahan pero kulang sa may abilidad pero kulang sa kakayahan para mag-aral. Kahit free na nga tayo dito sa Bicol University. We are very proud. Bunso sa 5 magturugang, asin residente kan Zone 3 Mulad Bukad Grande Ginubatan Albay a 19 anyos na si Jandel. Istorya niya, 7 anyos siya kan madiskubre niya na may kakayanan siya sa pagdodrawing, sundo sa iyang pagdakula, nabitbit niya ang nasambit na talento, asin piglalaban niya na sa iyang mga obra sa manlain-lain na kompetisyon. Na-curious lang po ako sa mga ginagawa ng mga kapatid ko sa arts. Nagdodrawing po kasi sila. Tapos, nakita ko sila, tinaray kong gayahin yung ginagawa nila. Na-discover ko na kaya ko naman po pala at parang madali lang na gayahin para sa akin. First-year student as in architecture and kurso ngunya ni Jandel. Sigun kay Jandel, ang nasabing obra parte sa naman kan sarong subject ninda kung sa inaisipan niyang kwaan nila dawan ang nagkapir ng edipisyo sa Banwaan kan Daraga may kinaaraman kaya sa komunidad ang tema kan sa indang proyekto. Disyembre ka nakaaging taon kan i-upload niya subuot ang nagtrending niyang obra. Nagbakasakali ako sa bio na sana makapasa naman ako. So yun nga, nakapasa ako. Isa din pong sa inyo na para talaga sa architecture. At sana, balang araw, maging architecture ko. Ugma si Jandel sa mga positibong komento sa iya sa social media, dain niya kay dahunaon na sa simpleng pag-post niya kan sa iyang obra, mapatok ini sa netizens. Sa mga student po na may mga talent po na hindi po na pinapakita po sa public po, huwag po kayong mahiyang ipakita sa karamihan ng mga talento, no? Kasi hindi lahat ng tao ay kaya yung ginagawa mo. Ikaw lang yung may kaya na to. Asigurasyon ni Jandel, mas lalo niya pang titibayan sa pagklase, huli taapwera sa iyang pamilya, inspirasyon niya naman ngunyan ang mga tawong bilib sa kakayanan niya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.